Dobra, mamy to. Cześć, mam na imię Marcel, A ja jestem Przemek. a to jest kolejny odcinek vloga z serii CodeWise Decoded, w ramach której dzielimy się z Wami naszą wiedzą i pokazujemy, jak się pracuje w naszej firmie. Dziś opowiemy Ci o naszych zasadach dotyczących on-calla i spróbujemy Cię przekonać, że on-call wcale nie musi być taki straszny, jakby się mogło wydawać. Zaczynamy. Marcel, co to w zasadzie jest ten on-call? Już tłumaczę. To nic innego jak dyżur, w ramach którego pewne osoby zespołów, zazwyczaj programiści, pozostają w pogotowiu na wypadek, gdyby z naszymi systemami zaczęło dziać się coś niedobrego. Jeśli tak się stanie, otrzymujemy telefon, który nas o tym informuje i musimy dołożyć wszelkich starań, by jak najszybciej rozwiązać dany problem i przywrócić aplikację do pełnej funkcjonalności. Oczywiście, problemy na produkcji niestety nie zdarzają się tylko między 8 a 16. Dlatego też zazwyczaj są to dyżury całodobowe i w razie potrzeby musimy usiąść przed komputerem nawet w środku nocy. Przemek, wiesz coś o tym. Stary! Ja tu na deszczu! Wilki jakieś! Opowiesz, jak to u nas wygląda i czy jest się czego bać? Okej, no to omówmy sobie w takim razie, czym charakteryzuje się on-call w CodeWise i dlaczego nie uważam go za nic strasznego. Pierwsza rzecz. Kto może do nas zadzwonić? Do nas dzwonią tylko automaty. Do tego celu wykorzystujemy zewnętrzne narzędzie PagerDuty, które dzwoni do nas, jeśli nasze wewnętrzne narzędzia do monitoringu aplikacji zgłaszają jakiś problem. Co ważne, nie dzwoni do nas nikt z call center za wielką wodą, nie dzwonią do nas klienci, ani nie dzwonią do nas nasi przełożeni. Telefon to ostateczna reakcja czysto technicznego monitoringu naszych systemów. Nie mamy obaw, że zadzwoni do nas nieznana osoba z jakimś dziwnym problemem, którego nie będziemy w stanie zrozumieć, a co dopiero naprawić. Gdy otrzymujemy on-callowe zgłoszenie, możemy łatwo stwierdzić, jaki konkretny test, alert czy health check je spowodował. Dzięki temu łatwiej nam znaleźć przyczynę problemu, ocenić jego wagę i w miarę możliwości naprawić. O czym jeszcze warto wspomnieć? Myślę, że istotną informacją z punktu widzenia osoby będącej na on-callu jest czas na reakcję. W jednym z poprzednich odcinków vloga, do którego link widzisz gdzieś tutaj, opowiadałem o tym, że zespoły w CodeWise mają dużą swobodę, ale i biorą odpowiedzialność za swoją pracę. Nie inaczej jest w przypadku on-calla. I tak, każdy zespół deweloperski może sobie ustalić różne standardy, jeśli chodzi o czas reakcji. Żeby nie wydawać się w szczegóły, na potrzeby tego filmu możemy przyjąć, że oczekiwany maksymalny czas reakcji na on-calla to od pół godziny do godziny. Oczywiście zawsze staramy się zareagować najszybciej jak się da, ale jednocześnie jest to kwestia jakiegoś kompromisu. Z jednej strony mamy dobro naszych produktów, z drugiej strony mamy nasze prywatne życie. Co oznacza taki czas reakcji? Jeśli jesteś na on-callu, możesz spokojnie wyjść z domu do pobliskiego sklepu na zakupy i w razie potrzeby po prostu szybko wrócić. Nie musisz brać ze sobą komputera. Podobnie jeśli chcesz wyjść na spacer po okolicy. Jeśli też planujesz większą aktywność, np. chcesz pobiegać po krakowskich błoniach, do których najpierw musisz dojechać samochodem, to po prostu wrzucasz komputer do bagażnika i w razie telefonu możesz sprawnie ocenić powagę sytuacji i albo naprawić problem na miejscu, albo zdecydować się na szybki powrót do domu. Warto jeszcze powiedzieć o bardzo wysokim poziomie solidarności, jaki można zaobserwować wśród zespołów deweloperskich. Mimo że formalnie na pierwszej linii on-calla zawsze jest tylko jedna osoba, to nawet inni, nie będący akurat na dyżurze, starają się pomóc, jeśli dzieje się coś złego. Sam doświadczyłem tego wielokrotnie w trakcie moich ponad 7 lat pracy w firmie. Dzwoni telefon, siadam do komputera i od razu dostaję na Slacku krótką wiadomość od kolegi lub koleżanki z zespołu z informacją o tym, że są w domu przy komputerze i jeśli będę potrzebował, mogą pomóc. Praca w takim zespole to prawdziwa przyjemność. A jak często wypadają takie dyżury? To zależy od ilości zaangażowanych osób i zmienia się w czasie, bo wiadomo, czasem ktoś nowy dołączy do on-callowego teamu, innym razem jakiś stary wyjadacz zdecyduje się zmienić pracę. W zależności od zespołu można przyjąć, że taki dyżur wypada każdemu co 4 do 8 tygodni. Na przykład w moim zespole jest to 5 tygodni, a u Przemka 6. Sam dyżur trwa tydzień. Oczywiście w razie potrzeby możemy się swobodnie wymieniać dyżurami na pojedyncze dni, a nawet godziny. Ale nie popadamy też w formalizmy. Jeśli wieczorem masz jakieś zajęcie, na przykład chcesz iść na siłownię, po prostu piszesz na zespołowym Slacku z pytaniem, czy ktoś inny mógłby zareagować w tym czasie. Zazwyczaj ktoś taki szybko się znajduje. Jeśli rozważasz zaaplikowanie na jedno ze stanowisk w CodeWise, zapewne interesują Cię jeszcze przynajmniej dwie rzeczy. Kiedy po przyjściu do firmy dołączasz do on-calla i ile na tym zarobisz? I znowu, ze względu na dużą autonomię zespołów deweloperskich, odpowiedź na pierwsze pytanie będzie dość ogólna.
Zazwyczaj nowa osoba w zespole dołącza do on-calla, gdy przepracuje od pół roku do roku i na tyle pozna system, by być samodzielnym. Z uwagi na specyfikę naszych produktów dyżury on-callowe mają zazwyczaj backendowcy, czasem testerzy oraz frontendowcy. Jeżeli zaś chodzi o pieniądze, to sam fakt czuwania na on-callu wiąże się z premią w wysokości 200 zł brutto za 24 godziny czuwania. Gdy jednak zadzwoni telefon i będziesz musiał usiąść przed komputerem poza standardowymi godzinami pracy, to czas ten odbierasz sobie w pierwszym dogodnym momencie po konsultacji z zespołem i jego liderem. Czyli na przykład w niedzielę wieczorem poświęciłeś godzinę na diagnozę lub naprawianie jakiegoś problemu, a w poniedziałek wychodzisz z pracy godzinę wcześniej. Luźno, przyjemnie, bez zbędnych formalności. Na koniec chcę się podzielić z Tobą moją prywatną opinią o on-callu. Oczywiście jest to pewnego rodzaju obciążenie i raczej nie cieszę się, gdy przychodzi moja kolej na dyżur. Jednocześnie uważam, że to istotny element pracy każdego programisty, powiedzmy od poziomu mida w górę. Dla mnie zaangażowanie w on-calla to wyraz odpowiedzialności inżynierów za swoją pracę. Nikt inny nie zna systemów tak dobrze jak ich twórcy. Dlatego też uważam za wysoce nieefektywne oddelegowywanie tej formy supportu do osobnych, dedykowanych zespołów. But what I do have are a very particular set of skills. Pamiętam, że gdy jakiś czas po przyjściu do zespołu mój przełożony poprosił mnie o dołączenie do grupy on-callowej, poczułem swego rodzaju dumę, że poznałem system już na tyle dobrze, że można mi powierzyć samodzielną opiekę nad nim. Później, analizując i rozwiązując on-callowe problemy, nauczyłem się jeszcze więcej o naszym produkcie, co z kolei pozytywnie wpłynęło na mój rozwój w firmie. Nie mówiąc o tym, że zawsze miło jest zobaczyć dodatkowe pieniążki na koncie za kilkudniowy dyżur. I to tyle od nas. Mamy nadzieję, że ten krótki odcinek przekonał Cię, że przy dobrej organizacji i zespołowym poczuciu odpowiedzialności za wspólnie tworzony produkt, dyżury on-callowe wcale nie muszą być takie ciężkie i męczące, jakby się mogło wydawać. Jeśli spodobał Ci się ten film, subskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych ciekawych treści. Do zobaczenia. Dobra, mamy to. Fajnie wyszło. Dzięki, Przemek. Do jutra. Do jutra. Pager duty response requested by boss. You have one triggered incident. Przemek, musimy jeszcze popracować.